I story ongkha Boba bai Sikila Bori no kaimani. Boba no chakiri khayo bolong ni chakiri khayo hinai dalar bandi nai Sikila Bori bai kairomani. Hingke lastik dia Sikila Bori akono borong ni biani bui khulumpuro rang romani. Arang 500 tega nun 500 tega nun no bangti kuri onginai rumalia ke ni ara bangti da tong hinai samani jaga no bo kok saya onginai manjagoi thanginai gulmal onginai borok kok banglai mani ke lastik ko haino hai borok okra chakra salainai hamlainai khushi mankha Sikila Bori bai Bobani kahini tuinai slamjago. Borok ongkha tinjon bondu banda. E tinjon ni bisingo je kasara achugoi tongnai. Bo hingkle Boba. Ke yang gana ni chini da songkor hingke no bo saka buri masa ang naikha je bobo kisa boys khajang no abo tak borong adol Boba bai kaya ni borok pelen. Abon bagoi Boba kaijangnai de kaijiya Boba no sungui naikha. Hingke Boba no sungman pore hingke Boba hingke puila o kaijagani soya. Hingke Boba kaijagani soya no je borok kunui boni dol borok kunui bono bujogoi saka je bono kaini nung Boba ba tei buntu he buri manui ba kaijak pai sidi hinai bujogoi saka. Haibano Boba kaijagani soya borong kok nayangoi tongkha. Boba no borok bujogoi saka je nung tabuk abai bo Sikila Bori abai rok hinai wansagoi tongoi ong ya tang dino rang sinango rang laibo thangoi chai thangjanai abo sinango bai ke nung thangoi chai thangmanai abai ke bono bujogoi saka je ke bo gosika tomajani boni Boba kok bai sai re rokha abo saimalia abar bo gosika khana thangoi nai ni bagoi nai inke borok thangmani no nalaisinano. Hingke borok bujok phoro hingke borok mangni bujogo tak 5 pro hingke borok 4 jona tei masa dol tui phaika hingke bo buri si katal lain thango hingke ba direct bono intin khlainai boni khanai style rok no kisa thik khlai rinai himui thangka hingke borok haike nai no thanglaika 4 jona thangoine borok buri ni nog ni gate bwskango sogoi rikha hingke phaima loge no Boba tamjan khajing de warjaka na tamjan warjaka aya ongoi tongkha hingke bono te sudok thik khlai rokha tei masa bukugo thap charwai rokha hingkle abo bono haike nai no thik khlai fainai talangoi thangka haikle no bono thik khlainai talangoi thangka hingke talangoi thangmani nogo burui mangnoi tongo hingke borok no hapai de hinai kisa lasijakmani haike nai mononai thang pailakha hingke borok bo thangoi nai tui bottle kaisa naka abo tui nung gani naka abo to saimaya haifano borok achuklaika aro nai direct tinjon achukgui khibka hingke tai masa bo super kaisa no 4 jon achugo super kaisa bo taoni achukha hingke borok yang kok ek khlainai salayan bagoi nai tak borok kok 4 jona ekloge khle uhai thaisa ke saka hingkle to tai borok saimaya bili borok to borong loge ni Boba maya hingke buri no to bo jekepan kain bai gosirwna nangnai aboni bagoi nai borok kok aro lamon borok to salai thanglaijak haini bagoi nai ekka achukgui nalaikha borok kok sawui buske salayani bagoi nai. Haike nai thangoi nai borok achuklaika hingkle borok srapchang pore no buri katal no rengkha tui phaisidi hinui nai hingke borok buri katal bo direct jogaloi nai mairango khe gelaso tui phaika hingke tui nai borok no bagkha bagoi nai khan rokha hingke tui khan poro no Boba bo mokol bai haike nai nairok chiro hingke Boba bo naikha je Sikila Bori no yang Boba bai je kaina ongnai buri bo Sikila Bori no hingke borok naikha buri no to nukha hingke haifano nukphano borok saimaya ko buri bai de hingke tapore sungka bode hini sungmani bono tui ronai no hamjak katal ni saka tapore to borok chajak laika chelani bwkhak tui hingke to chajak laika tak buri ni bwkhak tui chajakha hingke to uke Boba no tamni saka borok buri ni bai jekepan kainai mane gosirunai hinui nai sanan bagoi nai Boba si bolok chairman khlai hinui nai buri ni nogo thangoi nai haike nai dalar sai tongika yangle bo bolok chairman khaiya si borok gosirunan bagoi tei kain bagoi bolok chairman hinui nai sawui nai si buri ni nog ni borok no gosiri khibka hingke buri ni nog ni borok bo gosikhibka hingkle kaya ni bagoi thik tak onglaikha hingke okra rok no tak rohoi ni tei salainai kaya ni date rok khai rwnai hingke abo
je dino bia ong a dino si tam ong tak nalejak sinai Hamjk kotal sikla buri bo hinke no daba nongkora tai bo tongoi malia tamni tongoi malia hinke bono tini hamjk nai phainai bo nungkha hinke baira ongnai sinine bono khanya ke tonka daba egle a je bono hamjk kotal nai nei thangbai man pore hinke no bono nai thangbai man pore hinke bo tai tongmalia masma nungra sinai ni daba nai direct match bajogoi hockey khlai nungui sima nagara kha phak phak tamni hinke bo sikla phano sikla buri hinke daba rok nunguta buri rok haikele Tabo hingla boba bai a sikla buri no kai tongu hinke kaipeman pore tam ongna siako a sikla buri bu bo boba hini siako je bo chakiri khai yani bu siako borok to dalar saisi kaijaka hinke borok kaijak pai paikha kaijak pai man pore hinke tam ongkha borok no tak asibar runani bagoi bui to bui be khulum jai diba rang ruinai e ajora wano borok kone achuklai tongo hinke bui bang na hiali rok do ajora wano borok na bui gibrok ruine borok photorok bujagoi thanglaio hika lasik dia tamo kha hinke no naitongdi aselani a boba selani dolok phaika phaine bono yang phaigari hinai saido ke rengoi talangi thangka hinke saido bono rengoi talangi thangma pore hinke direct bangla borok no khairi rekha a chamuri katalno hinke bono ongkha angkha ni bo haipano bono kok saria yak tal bai mang hinke bono haikena nai khanai rokha a khanto tuini bon dolok borok no sawo je nung tini bia paia sa kokta sari bia pai man pore hinke jefano kok sari bia paia sa kokta sari ne bono bujogoi sawo haipano bono khano khle a boba no haikena bon dolok khanoi tonka bobo wasa kun phano kori phano si haisi glak glak nungi khibiro boni bia oba bo khujita nungkha boba si bo buri sikla buri na phano kahama man paikha kiba nungkha ta ka khujin bagoi hinke boni dolok bo nungkha borok direct bon dolok bo jono kapsa nungkha tak lastiko hinke no pinchil nungchinai pinchil hinke no wa tai tamba bong kele no koraya diba direct bon totra wa se ekdum hit hajaru wa bong ke lastiko kabang wa gla ke rikhika ta hinke bus kango thangai tamong nai ge bo tai soijo khaimalia yango buribo a buribo sikla buribo to dama nongkra tai soijo khaimalia daba sima nongra nai hinai kaisa nok borok koduyo saijo thangai nagra kha daba nongan bagai dabar phadi hinai saka bono hinke tai tamba daba sikla theke si daba nongo hinke kajangman pora hinke nungya tongnai diba bo man ungna hanjari bono daba ro phadi hini rengkha ajara o biya ni dino si bo daba nongoi ma nagra kha hakena tebu borok no hiali runan phaimani bangti kurui ongnai rulia hinke achala no sungkani na aro bangti kurui de himan bo kurui hinne hakena yagwa tal khaisaka azaro ni bi tamun kok thai japan chaya hanne hinka azaro bo kok sima ga we ongire ro saka hikba manjak thakano le hikba manjak thaka ngen tai tama khaisino we bono yang chua khane re jang yang bokrok pheka han bagane bo tai tongi malia bokrok phek jang ni jare we ongire kha ajara wano boni dolok phaire ka abon dolok no kano ikle yang abo tongi malia we ongire ka ikle manja kha ikle yang aburi bu rengkha boni je bon nong ni je okra rong no rengkha boni bom bhono rengkha ge phai nyai boro ara kok salaika ikla boba to ke phingjare hai chi pe prai tong jiro a buri bo sikla buri tai chelabo boba han bagane borok manjagai thangka tai bo chakiri khaiya an bag manjagai thaka khle phatara salaisinai phadi phatara hininai rengpai pheka noksini borok nangke phatara borok salayan bagai achuk paikha yang chelani yang ni borok rok bo juta achuk paijak yang burini yang ni borok bo juta achuk paijak ingke borok salayan bagunai tak pura achuk laipajak ingke tamo salainai bo nalainai salaisina achala boba abon bagunai tak ekdom problem ongoi thangai borok kok banglai tongkha burin jangni bai chelani yangni tamani kok banglai kha kile boba kotia chakiri khlai rok hininai dalat baninai hakenai kairi rokha hininai saka a burin buma kubi kongnon saka bo chakiri chukur khaiya tom si chalok jago hininai saka ke a burini yangni borok rok bo saima khaje bo chakiri khaiya borok no dalat chawinai che heke kajak paisi hunu biya to kajak paija hingla asuk problem ongoi tongkha
Aiwa. Haba boba kok simi ya bele khun. Kok bong lai kha bole boba phano 12 jora pori jak lekha bo kurung ma hini saka a norong na sikla bu le 1 jora de por jak por ji aphan ji sia hini nyai salaika asuno kai yang ke bono talang thangsi nai chung talang thangsi nai hini nyai bono se 6 talang thaka borong na boba dol chua khanjang no hike okra sakra no a chrai rong ni busba chrai rok ongkha hike okra sakra no busbas ke salaika ta ko hike okra sakra busbas ke salaika a chrai rok ta hangi thaka ta kai bu khipka hankle ta hai ke bono talang thange skak sinai hinkle to bai kong lai sinai borong kai khi ka hinkle boto emne si sikla buri chelama yang tong kita bo hai kai jagai te kakang ge bon dai sebale na sinba okra sakra salai ka ga hapano buri ni buma mania ang tong ha ke dalar sajang man bagoi tai bor bo hinka rangni lugu awan bagoi nai chakri khai hini saman bagoi nai yang kai ongo hini nai chaka an bagoi nai borok achala ni yang ni borok ba hai ke hinjang man bagoi gin kai tongo hinka a buri ni buma gosi ang tongkha ola haipano chamai juk chamai renglai nai bus basket salaika hinke gosi laika lastik dia hinke yang gosi laima pora hinke no taita ma ko naisi dita direct chamai juk chamai gosi laika an bagi ko khuchita chamai juk chamai ek ongkha hinke ko nai dita khuchi bumo hai no hin